Lila habitait une petite maison juste à côté du plus grand et du plus mystérieux des jardins. On disait que, parfois, la nuit, quand les étoiles clignotaient trop fort de fatigue, l'une d'elles tombait doucement, doucement, et atterrissait dans ce jardin secret. Lila avait décidé de partir à la recherche d'une de ces étoiles. Elle s'imaginait déjà la trouver, brillante et triste, et peut-être même la ramener dans le ciel. Matin ensoleillé, elle enfila ses bottes les plus aventureuses et se glissa dans le jardin par un petit passage derrière un gros buisson de roses sauvages. C'était un endroit merveilleux, plein de fleurs qui ressemblaient à des sourires colorés et d'arbres au bran. Étoile perdue, où es-tu? Chuchota. Elle chercha d'abord sous les feuilles géantes des hostas. Elle y trouva un escargot qui brillait et une coccinelle qui lui fit un clin d'œil, mais pas d'étoile. Elle regarda ensuite près de la petite mare. Elle vit son propre reflet qui tirait la langue, des grenouilles vertes qui jouaient à cache-cache. Mais toujours pas d'étoile. Elle souleva même délicatement une pierre plate, dérangeant une famille de vers de terre très occupés. Lila commençait à se sentir un peu découragée. Elle s'assit au pied d'un grand chêne, le dos contre son écorce rugueuse. C'est alors qu'elle entendit un tout petit bruit, un son léger comme un verre de cristal que l'on frotte doucement, suivi d'une minuscule lueur bleue qui clignota près de ses pieds avant de disparaître. Le cœur de Lila fit un bond. C'était ça, le bruit d'une étoile qui scintille. Elle se leva très lentement et regarda attentivement l'herbe. Elle regarda la terre. Toujours rien. La lueur n'était pas tombée du ciel. Elle semblait être venue du sol. Intriguée, Lila se pencha et écarta quelques... Et là, juste au niveau des racines d'une petite fleur mauve qui semblait un peu timide, elle vit une myriade de points lumineux, pas plus gros que des grains de sable, qui dansaient et palpitaient doucement. Ils n'étaient pas froids et immobiles comme des cailloux. Ils émettaient une lumière douce, un mélange de bleu pâle et d'argent, et semblaient se mouvoir avec une joie silencieuse. Ils n'avaient pas l'air perdus du tout. Au contraire, ils entouraient les racines de la petite fleur, et on aurait dit qu'ils lui chuchotaient des secrets lumineux, la faisant briller d'un éclat subtil. Lila comprit alors. Ces étoiles n'étaient pas tombées pour être retrouvées et remises dans le ciel. Elles étaient venues là exprès. Elles n'étaient pas perdues. Elles avaient trouvé un autre endroit où leur lumière était utile et les rendait heureuses, dans la terre, pour faire grandir les fleurs et rendre le jardin magique. Parfois, ce qui semble perdu a juste trouvé sa vraie place.